Lethe ceathrú ceannis na hÉireann chur go leor ceisna hampaí connacht Gaillimh cúpla seachtain ó héanaach dreagar sé déad. Bhfuil siad an iarmhí ar an mbealach an seo go mbeidh ach seo test eile dóibh. Le hatha clia agus corcaí imirthe ag Portlarga go dtí seo, beidh siad ag súil go méid ceachtain na fólama acu ó na cluichí sin. Béle feicáil. Sean Cléthe atá agin inis mar sin Cléthe ceathrú ceannis na hÉireann Gaillimh seampaí connacht ag tuairt a Portlarga an Cléthe sin ag taiscint ag gan cúpla nómad a ceathrú chuna trí. Mórní bhréanann agus sorca furlong arás ar an taobhlín a lumsa don Cléthe seo agus is éad mayo a bheits fríd go dtí bait a le ceannis na hÉireann ar an cúgala is fiad de bhílúnas agus béle feiceil cé a bhéis ina ai agus sorca is tuí ag breanú ar an dá ar an seo caiisiad na a chélas na bairtaí caiilethe an nura bhí bua an compórdaigh a Gaillimh ar Portlarga an lá sin ach cinsir difriocht atá faoi Portlarga mléana. Well, it's fair and differently the Portlarga Mlína. If he shra einta gaku, vuig she'd ride a do, agus vi to spawn to einta gaku in St. Clair Canna shin coma, agus coma la shin vi she'd goma. Lethe ceathrú ceannis na hÉireann chur go leor ceisna hampaí connacht Gaillimh cúpla seachtain ó héanaach dreagar sé déad. Bhfuil siad an iarmhí ar an mbealach an seo go mbeidh ach seo test eile dóibh. Le hatha clia agus corcaí imirthe ag Portlarga go dtí seo, beidh siad ag súil go méid ceachtain na fólama acu ó na cluichí sin. Béle feicáil. Seach lethe ceathrú ceannis na hÉireann ag teach suas inis Gaillimh seampaí connacht ag tuairt a ar Portlarga an gléis sin beo inis ag ceathrú con a trí. Is éad mayo mar sin atá fríd go dtí bait le ceannis na hÉireann I barc an crogaí I gan cúpla seachtainna a cé a bhés lo an dá as an dá ar an seo bhfuil béle feiceil. Tá si mí ar an farc tá sin amdúní tuile ólas a eilear na Fronne tá ránithe seo Cormac McMorricu. Gur mágad a ránne. Fich mí ar na fórna inis an Gaillimh dúis ní lech ahrú amháin tá an fern a bhóig ar an iarmhí a lethe déirnach Haséir Lynch tá seach a chuine. Tá síon Lisa Murphy idir na cólíon jobh agus an scéal chéine sa lína lethosig le Orla Murphy, Barbara Hannon agus Charlotte Cooney. Sí Sir Rory Louise Ward agus a Anya McDonough taobh leisú de lár na parca, ha Megan Glynn mar lethosí lár agus be si díú an onsaí euro an son. A cha lína stig anna láidir an Gaillimh fad, ha 37 scóráilta idir an Bheirt Leonard agus beag dúláán mór a scór Portlarga chun stoppa chu lo. Ha cúig ahra denta Ciarán Kern ar fearna bhóig ar Munachán ha Mariad Wall tá isteach sa chuine agus a cuimh magra mar lán cholí agus be samúla feiscin cé feocaigh suas Leonard Neomh. Ha ahrú amháin sa lína lechúil ha Emma Murray is ag an áit Melanie agus a captéin na fórna Karen magra I lár éanad chosanta. Beag da obair testáil an Bert Lár Park a Murray agus Fennel a cha Berto Balavacarber sa lína lethosig le Wall agus Hogan agus a Seánna Dutton fí tá isteach denach. Ha lína lán hosig anna láidir Portlarga le Emer Fennel, Michelle Ryan agus Maria Delahunty agus beag taisbánta sí maithe testáil ó siúd ar fád an jobh. Seasamid níos gur Aaron na bhíon. Seasamid Aaron na bhíon ag conú á Calísha Líú ó Condaí Arfacha. Shan Shir Shin
Mar cé thug samach an céin circa. Cén fuirna a thuí mac ar an bor ó galh ach tá capid damar ag gohfuil an taspáint is má ó galh go mai an bu acu san. Cá fit óra. Ceapan go an dulcan cín genta gáil agus cé goil Port Láirge láidir an lábhan uchtú gáile dearn. Ok, well ní féidir láta arás go gaiim can sin ar rinnas. Ok, a an ré mar sin chun túsacur leis an cléthe arás agad a chormach. Gur míle mágad a ráine. An na fórna inis réig agus cúpla focail deirg a bheith cáhan son agus iad réig chun dul agórach le chéile. Siad an chalamh rana cotíontacha ach ní hé náfuil seansaigh Port Láirge an cléis seo bhuachant bhí bu úntacha ar bhuineáin an son sa bhetaí cáilethe agus a réitóranis Brendan Rice ón dún chun túsachar le cuasaí an léinneomh. Agus bhí bua má ag maio sa cléthe dearnach ribh seo a chu míad an sáhanis i Longford Park an fíorsaigh do cléthe créamh tíide cear pelnaán cléthe lechanis ar cléthe cearú canis na hÉireann. Agus na fórna réig inis agus an ghailh a teacht amach an parca agus réig a chur réig chun tosach a chur le cuasaí an sa. Banistóir Port Láirge Ciarán Kern múntóir Bunscale St Mary's agus bhís mar ranúir ophaocht agus féfa héin le Furnamáin Port Láirge agus bíonn sé tréáil Furnamáint seinseir Dhúngar Bháin chomála sin. San réitóir a frach leis an ciú chun túsachar. Ach mail fós ar chósaí an sa. Tim. Tá catha siad bib a chur ar cúlbar na Gaillimhe tuisgúil Gansaí bán á chahabh cé agus bhíchann sí rochsú le imróí Port Láirge dar leis an réitóir agus stocha go ngean sin pí a cíal. Ach asúla going túsachar leis an cléthe inis. Agus an réitóir sásta an líród catte isteach aige agus an cléthe tosna an sága. Agus kick séir luach bronte ar an Gaillimh, líród fada seolta isteach, cho fada le Tracy Leonard. Ach gear hamach go má ag cosantóirí Port Láirge. Pís a spás a cahanis ar an Freehound Sea. Agus iad a trabhach an ceing suas na parca. Fáinach am an seile bheith. Seo chun Port Láirge agus Kate Murray. Kellyanne Hogan. Agus é seo seolta isteach a céile ciúis na bróige, isteach sa chuinge agus líród das a bhí ann. Cétha feitheamh leis ach imar fennel. Agus siarcha ach a ríist sár chosant ón Gaillimh. Agus é geartha amach agus an kickséir meallta cosan. Sár hús ó cosantóirí na Gaillimhe. Cínta agus fecinn muid an láidreachta acu chomá an struchtúr cosanta sin an ach beidir go sé contúirteach an imirt agus an gimmert gear se go lórlór passan a láimh le feiceáil chumach an géad nuid. Tá go daing, seo chuing an Gaillimh. Neirt spás a lár na parca agus an líród fada seolta isteach cho fada le Tracy Leonard a ríist. Sí a feiscin cairn den imirt luachsach lethe, seo chuing Megan Glynn agus hawa Karen McGrath a cumáid súil géir ar siúd agus a ríist sár chosantó Port Láirge. An ceann an geartha amach go maith ar fad go. Iad a díre é seo oibrú amach as an cosant ach kick séir meallta agus fiall dente ar Emma Murray an son. Agus nádar raibh pís a caint leis an réitóir mar tha sé tréis sé bhogach an ceing ábharín. Seo chuing Port Láirge. Murray. Agus Kate McGrath. Berta cumáid súil géir ar hí siúd ach níl mar an de bhearna os a cór amach. Seo chuing Karen McGrath. Agus Roisin Tobin. Cho fada le Kate Murray. McGrath a ríist. Agus Port Láirge sásta glór obair tríd na lábha as an cosanta stócha. Karen McGrath a ríist, captain na fórna. Agus de trabha síos an Cléháin Howell, Katie Murray a díre smachtú ar an fel an Townsend a cha fennel mon seileh agus Port Láirge a ríist atácht Murray Adwall a trabha tríd an lár a cha ríist sár chosant ón Gaillimh hon na cosantóirí i gceannas ar an dáirn
Godí seo ní léon scór fute going fós. Ach seo chuing an Gaillimh agus seo chuing Charlotte Cooney a trewach an ceing Euro das seolta isteach ísisiil. Agus smachtathe go maith ar fád ag Tracy Leonard. Captain na Gaillimh gan dát. Louise Ward agus a ríist gear amach ag na cosantóirí. Tá an scéal céine a dhéiscin go se sulla cléthe le dóigean sa. Tá agus cégóil Wimbledon críochnaí tá muidir feiceil go féidir an ledóig leanann tirá gahan táiríach. Feiceil muid sin go leor gan imirt sin fíor chrú a feiceil muid Olivia Divilly Amy Sharon Leroyd ach go leor obair chrú a tastal le cínte go glúiseach a chorthú agus ní muid taréis fiú iireachtar scóra eiceáil agus bead na chuid nimid cartún seo. Seo chuing Barbara Hannon agus Olivia Divilly. Agus an fearing a titim go tram agus é stelle a nuas ar an farc fé láthair. Bhína canílacha níos searníos tuaisce chuiste tuaist dul an nolcas le chuig nua den nuas. Agus seo chuing Olivia Divilly. Agus Hannon mar spruch okay. Delahunty a cumad súil ar hí. Agus Delahunty a gimmert daing de gan áchbíonn sí stig níos dinge ar níos congríd an cúil ach seo chuing Sarah Connelly inis. Agus an Gaillimh a ríist de tuairt faoin spruch. Roisin Leonard has sé búlta ardacha, has sé búlta craingicha agus a chlár scór oscailteag ag an Gaillimh inis. Sór scór a Roisin Leonard. Obair chlúir siúlach an sin ach feiceil muid Sarah Connelly fic sí má Roisin Leonard an sin agus leis an grinne sa bhí eice tá Roisin Leonard fíorábalta agus Sára Marie le tuairt faoin na kickin an sin an éireacht a caithfar rá an sin an casa bhí eice agus droch Connelach an seo go Gaile agus Port Láirge. Gin si gomáchan in council na hárú Goharhags na Connelly cho sláin agus scúbach an sa ach an kick amach búlte ag Rosie Landers seo chuing Port Láirge a gobar tríd na lábh a ríist. Seo chuing Port Láirge a ríist agus Kellyanne Hogan. Foiomh rú a lár na parca ach takeíochta Kate McGrath. Agus sé de bugach an ceang inis a ríist a gobar tríd na lábh agus Emer Fennell smachtú an ceann son. Seo chuing Port Láirge agus clúchta amach leistig den stúil le chearcalach a cha pís spás aimsethe ar an Cléháin. Seo chuing Delahunty a tuairt faoin spruch agus a tuairt go craing faoin spruch scór brá Delahunty agus freigra maithe Roisin Leonard. An glúisin an sin ag Port Láirge agus feiceil muid bhí siad fáilte go mála sin emirt an pas láimh a cliste chuma an Ria Delahunty go má ón talla agus ón láimh an sin feiceil muid an crinne eice ach socrá sin Port Láirge chuma feiceil muid an sin scór an taobh acha agus Fear is dói on crinne sa bhí tastal an sin leis na Connelach a bhíán de fear wahan sin an scóir dearnach sin ó Port Láirge. Al bhuaig an Gaillimh a kick amach an son ach déna fiaul de réir an réitóir agus seo chuing Barbara Hannon. Rial an bhaintáiste bronte ag an réitóir ar hí siúd. Agus gramú míthrócach an son ó Katie Murray a ríist ach fós seo chuing McDonagh. Agus an Gaillimh fáinach am an sellibh. Níl mar an ráha os a cór amach ach seo chuing a ríist mar réad seoige. Agus é búltaisteach sa chuinge cé chun ábhríns bása aim siú a cha sé methe thar an taobh líon agus is kick sleasa a bheith ann do chalíní Port Láirge. Emma Murray. Sé tucha cé don lech chúlaí lár. Agus í sin a trewach an ceing agus í lán ábhar a dulch an ceing. Seo chuing Port Láirge a ríist agus Roisin Tobin ó dhún na manisteach. Seána Dunphy inis talcha isteach dénach an jobh mar ahrú. Aichiad sellibh an léon jobh. Ach a ríist an bhailbh a ghearra sin amach agus Sinead Burke pléasca amach. Agus bhí all-star sin an nura Sinead Burke. A ríist Sinead Burke agus í bugtha gomach an ceing ó lán mar lán chúlaí. Agus í haimpla Lorna Parka foioi láthair ach an Gaillimh fós ar an ansaí agus seo chuing Megan Glynn. Agus Chloe Fennell a cumad súil géir ar siúd ach ró géir de réir an réitóir an léon jobh Brendan Rice kick sé ar staach a bheith ann den Gaillimh. Agus tá sé éasca go sin tarlú feiceann muid nuair tá sé sleamar sin ach an lámh chuiriste agus fiú gan an bhrú chur an srím go fatas ecin éon réitir an sin an lámh a go leis sin kick sé bhín annach. Tracy Leonard 7 gúlaí necíonn sin an lámh faoiarra agus is cinnte na hirbhí go sóthspáins aice ach ó go dtí seo tá sí tris cóga hínta go Gaile mar chaptain. Well, an ceann son búilte crying her an trasnánacha ar lách súlas an jobh
is don gurna kickin na Sarah a bheith anna chinúnach sa chléthe, so cá siad a bheith cuamach ó héamh na fiálags na calísna insiad. Caithfí agus ní bhfuilhan an líthir de freibe a chuiread mar fecin muid an sin ní thiochan líthir de an níos a ríisiad. Seo chuin Portláirge agus Mairead Wall ó Balva Garbara. Agus iad a bugad síos an Cléháin Howell, pís a spás aimsethe an son an lína dahad slat. Ach dá scapa Howell go dtí an taobh eile. Seo chuin Dunphy. Browsach galore an Cléháin Garad doing, ach siar lé tuis nach raibh mrán raibh os a cór amach, Róisín Tobin. Ach fiall de réir an réitóir, agus is kick séir a bheith ann isteach, Delahunty a tacht Howell chun é a bhóla, ach ní ceann foriste seo. Agus bhí gaoin sin sa géad glyfan seo níos luúthe tá ghaoi sin imi inis agus in áit a gaoi tá bháisteach takeíonn seo go trom agus go tréan. Anna Raum agus Anna Hrain ar fad is a réigen gur féim tú a chluisin tí an sá bhara. Ach seansan is ag Delahunty in ceann seo a tharú. Agus níor chreimeisí go róbháile sin creidú ná creidé sin in ciad kick curtha ar fóríl ó ceachtar des na fórna agus an ciad ceann an son búilte ag Delahunty. So just taispáinte sin cécho donna sa ána canéalacha is dócha nach bhfuil mrán seansna ag an dá orn chun scórna aimsiú. Ach seo chuing an ghaileh. Agus Barbara Hannon. Búil dír dal chun ceang ach sár pís a cosanta ó Maria Delahunty. Orla Murphy agus é bócha raigeice leis na lábha. Louise Ward agus a ríist. An ghaileh a gobrú go má tríd na lábha agus iad láder a ruch tríd lár. Mairead Seoige. Cho fada le Sinead Burke. Ní hé Tracy Leonard go leis géal captéin na fórna. Ach a ríist na cosantóirí Portláirge a ghearr amach agus seo chuing Mairead Wall. Portláirge gobar tríd na lábha mar scanách agus dócha gur sin an stíl imirthe bhí na cóga minic. Líród fada seolta isteach agus anna líród seolta isteach ar fad. Búirte go díal ar fad a stig ag Michelle Ryan. Michelle a casa ar an nesóg an éróg le scór a chlárú dénig go daing agus an ceann san sáirithe scór brá ó Michelle Ryan agus bhí sé testáilethe. An cheanúirt an sinna agus cuioine níomlína dig imirthe ag Michelle Ryan nó Portláirge an sin agus is cín sin na muoín ecinn sin chu mar casa leis an deasóg an sin cé gur burt chosantóir an sin na fearrthaí bhí sin an tuairt faoin scór agus ar chóscóir ríist péide an tíomhacha. Seo chuing Charlotte Cooney agus neart spásacha an son na Lorna Parke. Tracy Leonard mar spruchacha sin agus Leonard cosíocht yes chun cosantóra chur ar a tún ach an ceann san seolta Garad isteach a Lappy Rosie Landers. Seo chuing Emma Murray a dtír a tacht amach leis an ceann seo agus Portláirge ar an bhríthon sí. Búilteach an ceang Delahunty. Agus Delahunty feinach a mun selleve. Seolta Howell go dtí an Cléhánacha. Katie Murray ó chuman Cumara Rangers, réanathe na Cumarig. Ach Portláirge fós ar an ón sí, agus bearna fuite an son ag Emma Murray. Ní ha go leis céal Seánna Dunphy agus í sinna dul isteach ach an ceann son garthamach a ríist a cosantóirí na Gaillimhe. Decrochtaí ag an dá ornan líród an saláthar is dócha gáilte isteach agus seansna hógant. Agus bhí níoríonn sin a gholar an onsaí a ríis fecinn muid an pás dearnach sin ach bhí si gimreacht an sin le luas aice agus leis a gosan sin tá Portláirge Pro 5 nuair a bhíonn si díreach na Gaillimhe. Seo chuing an Gaillimhe is a tacht agus Megan Glynn I mun selleve. Megan Glynn a bhóla sin agus seansacha ar scór agus á scór chumá aimsecha agus a scór brá chumaithe. Tá be gáile sásta sin ó héh frihonsaí de sin agus na passaní atá an tá siad an chroín sin agus a gúsa Shelban líirte ach níl siad a brathastóir ar aon imar bháin leis an scór nóga agus is dóigh gur bagart nó contoirte bhíonn sin ag túsach lifa deas eiceann sin na scórnaí tíocht ó chrúir difriúil. Agus is an brise síos ar an taobh eile chroigh an scór bhí Portláirge ar an bhrithon ar an onsaí agus chaill ar an selleh agus sin tá a háladómh ach seo chuin Portláirge inis. Ceann son seolta trasna agus bís a spás aimsethe ag Emma Murray agus Seánna Dunphy. Dunphy, beirte cumáid súlairthaí. Delahunty. Botún lámh seála ó Delahunty ach éiríonn lán selleh a bhailiú a ríist. Seo chuin Chloe Fennell. Howell cho fada le Róisín Tobin
agus Portláige anna choimert uair fad an sell fósaá ach ní léon bearna aimsethe fósaá. Seo chun Kellyanne Hogan. Hogan a ríist a gobar tríd na lábha chu fada le Tobin agus Tobin a bholasteach inam le Carnóige ach amach go húdarrásach le Lisa Murphy agus an kick séir mealtacha sin anna immertón coolbára. Se agus dearan amach áirlach eile an sin níos gearann sin gon fast bhí an go Michelle Ryan gomach si éis lábha le an air ach anchrógan sin ó Lisa Murphy agus fecin muid a ríist antáach súla chuneal ar éimar costa Michelle Ryan an irte ecin sin ach fecin muid ar tháinig sé began in beidir ní dearan gur mór an a gceistán agus cínta níomh tá a sinna ciúla gceist leis. Cíbid an son banistóir na galibh Tim Rabbit. Seo chun Orla Murphy. Agus Sheila Murphy. Agus Karen Chunlock in the kit, Barbara Hannon. Chó fada le Sarah Lynch. Seo chun Olivia Divley. Agus Divley a boga agus a glúiseach just na parka agus bearna aimsethe sin. Hawl chó fada nish le Louise Ward. Draw fast love ó Ward ach draw love Shawl ó Portláige chomá leis ach a galibh fósamán Shelva McDonough Seolta isteach. Seo chun inis Tracy Leonard a puinte amháin fuite níos tuaisce ce a mega dar a puinte ce hinneomh ní bheith agus an count san Seolta ar héamh na lábha clé agus ar fórílaá. Sin é ciad count chu ar fóríla an galibh. Agus na hiireachtaí atá cruthaithe ag dáhíomh an sin fecin muid na fearna gáil fan tosa iirecht a fóríla Portláige iirecht a fóríla Gaile níl mór an chumúach go an sin ach tágalóir ibrá dhéanach cormach agus fecin muid na pasan na lábha geartha tá siad a gur cínú bhui seilm líhir de marhealar an aimseir ach tá go leor achlicht a tasla go sin níla samach si anna sin a chuneal go dtí an darna leanú fiú níos teir níos a géad le. Seo chun Portláige agus Maria Delahunty. Delahunty a ballú an Shelf agus hit an fell as a lábh a chun Shelf ballathe ríistcha. Líró deas Seolta isteach ach geartha amach ag an galibh agus an kick séir mealta a cosán agus is amach a bheith sé. Ní hé seo an lá das na passanna áling fada isteach a bhara. No, agus cé chuirte go muid a breanúir chlifa a mí lúnasan seo beidir go daoine ceapa go si a breanúir hurricane teile ach an seo longfar tá lá difriú lein an géad le glyfa bhí an seo ach fós hain an chuirúnta gáil gan dá ar an atá an seo tá si a tuairt faoí an sin agus go leor gan na passannaí crinne seo le feiceáil. Seo chun Leonard. Agus an ghailibh a dtíre bearna aimsiú Sarah Connolly. Ceann son Seolta crainge ce scór brád an ghailibh agus bhí Louise Ward a chríochnig an ceann son agus tá siad ris cháfuinte an ceann. Agus fecin muid sin an luas atá anna gáile a chomáile sin an ceannacht ag Louise Ward I Lár Park in sin tá si tréis cool all na chéirí in sin glúiseacht ionintach a chríochna a cool na hirbhí agus an neo tréis tuairt fin a coolín hain. Seo chun Portláige. Agus Mariad Wall. Treoch an ceann, Chloe Fennell. Mar Thionla chun na cé a ríist Fennell a feitheamh leis an pass agus Kellyanne Hogan. Agus inis seo chun seans ar scór ach ní seans róchráing a bhí ann, Emer Fennell a bhí ann ach é búlta ar thaobh na lábha deise agus ar fóríl. Agus leis an gic amach fecin muid an seo fiú leis na cameraí tá sé éascail a feiceáil nachhfuil an struchtúr céanna ó thaobh na parcaide tá go leor gan na himirí teachta sean sin gan lár agus iad sánaíonn sin tar lár seachas péidir an clíhanna úsáid. Tá sé sin fíorheachar ar lá go phleach seo le cínú go an struchtúr annach cá siad eibreir sin le cínú go siad san onad ceart. An dá iarn a bantúsáidas na kickan amach garid agus ar lá choscúbach le seo cá siad bheith cinnte bhfuil siad chun é lábh seo le gceart. Ach seo chuing Anya McDonough. Hawl go dtí Charlotte Cooney agus pí spás aché ar an gcliúán gardúing. Ach a Kate McGrath a comád súil ar hí siúd ach seo chuing Tracy Leonard, captain na fórna, chó fada le Olivia Divley. An ghailibh I gcaimsiú bearna beag agus an airóig lá sinna chlárú ní dhéanamh ceann eile chu ar fórí le an ghailibh. Chá seachaí an taobh is ag an dá iarn ach ní churing marrán bileánartha tuisciúil na cníalacha mar a há. No, ní chuirnach éad agus fecinn tú an glúiseach sinna bhí crothaí a gáile agus an rud ceannála go Portláige go leor imreoirí in úsáid agus Shelvan líir de acha agus is cínte tá an chosint tá siad fíorgéirann sin ó thaobh kicin na saoir agus a lehéid sin chicken siad má bhíonn a sleanú is se go dúirfar an kick saoirann sin a ní.
agus á kick séirnis bronta Chalíní na Gaillimhe an Council Seolta isteach sa stúil le chearcalach seansan is ag Roisin Leonard ní marrán don nimmert feice go dtí seo seansan is ag Tracy Leonard agus tá sé sin buailte isteach sa chuine chuine an líontáin cúlbráid an chalamh ach botúna bhí ann. Well, anscil ag Tracy fecin ó deis na kickan na sira ach Roisin in seo agus í a fannacht go dtí go bhac sí Tracy in sin a bhí tar éis imeachtón an gléomhán a bhí eice agus níl an áras faoin ar ecinn tú leis na pasan na sciúpa sin tá gáile fíor chuntuirteachán is cinnta go dúir an cúil sin go leor le muine a go bagáil chun tosa ach go Port Láirge fecin muid tá sé de fannacht leis an gicamach gear an sin ó hús a chlifa. Bjarna is de chuig feinte idir na fórna obair le denmh ag na déisiig ach sartha san éir an son ó Roisin Tobin agus inis amig Port Láirge caiisiid freigra a thart ar an cúil denach sin fós Tobin seolta isteachacha go dtí an lánta sach ach kick séir de réir an réitóra deirta go raibh den éint a stracha de agus Éilín Wall a bheabh lei sin agus Delahunty tacht táil chun é seo bhóla. Agus is cinnta tá muidir Brenna Rees Maria Delahunty is dói atá sásta go tuairt faoin gceann seo agus leis an imirtatán an pass láimh an sin tá sé fíorheochar an sin cosan dhéana má tá an pass críán agus tá sé drééis chola bhaim armsa chomach leis na canílacha tá an go leor gan na passaní seo gimach díireach se tíomh leis an imar agus an críine sa ríis ag Maria Delahunty déiteach daoine breanúir seo an lá leog leis an scilata aice leis an léirí ón talla. Sin é maitha aine chun Port Láirge a chamád san óíocht an jobh agus go hátha leis na cníalacha siad na kickan na séire ó Maria Delahunty bíonn siad de hir crying ó hebh na kickan na séire ach an kickach buailte ag Chalíní Gaillimhe agus é buailte go maithacha. Seo chuin Anya McDonagh chomh fada le Orla Murphy go dtí Megan Glynn agus tá Kate McGrath a dtíar a stop a chur lé ach ní éiríonn le. Seolta isteach chomh fada le Tracy Leonard leis an líród ard isteach ar nós líród soccer chomh fada le na dreifúr Roisin Leonard a chu rís seansan is ag Megan Glynn an ceansa a chur idir na cuailí agus an ceansan aimse go daingecha sár scór bheann séir cnílí bheann go leis scéal ach anna scór bhara. Agus ná dermid séir cnílí a bhíocha gimmart na cúlathe i gáile an sin ach is cinnta go sin an tuairt fin na scóranna kick mór ard an sin thar an tras an eice agus freigra má ar an immert a bhí an immert wow Port Láirge ach go ríist obair chrúir siúla Port Láirge agus nuair tá sé go an nonsaí is cinse an spruc sin ní si tar éis mór an úsáid ar bhain Michelle Ryan go dtí seo a tá sí fannacht an sin go faideach tí sé sa lína lántasaí. Katie Murray agus fuair si an sellh ó chuomh McGrath a chu ríist Katie Murray lár páirce ach an ceansan treis bar a méarna a bhóla ach éiríonn le an sellh a bhalú fós. Seo chuin Emma Murray agus í sin a dtíar dul mór haimpel ar Louise Ward agus éiríonn le sin dhéanamh. Seolta isteach chomh fada le Seána Dunphy agus Port Láirge fáinach a mun sellh a ríist. Seo chuin Roisin Tobin i dtíar a tuairt faoin spruc ach blocáil denta ar hí siúd ach beidir gná bro sé seo amach go mádas na déisiig. Fós na déisiig mun sellh an ceansan buailte ard ach é buailte farír míchreing a ríist trí cheann inis curtha Port Láirge imar fenn le bhfuil an ceansan agus rácheann curtha muig an chalamh ach ní cheantóing maráníomh as dósan. Agus imar fenn Colin tá breábalt an na cúil aimsú trí chúil fátechas go dearna go Port Láirge is cinnta go mééis si gur níos múna sin ach forhan sin seo. Seo chuin Éilín Wall tugad chomh fada le imar fennel a chu ríist Sláiníonn an ceann seo as a méarna. Seansan is Michelle Ryan é a thárú a meise seo crying beg go daing agus tá puinte fuite an sonnacha botúnún kicamach ó bhlá clia ach anna ghadíocht an son ó Michelle Ryan. Well fecin dún sin leis an gicamach is ionintach an rud a fecin muid sin go imar fennel cé go thuir sé ceanna múbhí sí réití ríis an solar a tucaigh go Michelle Ryan agus is cinnta go si donna dúiseacht an sin go Port Láirge tá si de breanú an sin agus an cúla mí se ach tá si de obair ló an sin agus tá sé duchar a gáile a chomála sin is beidir tá si de gáil thar lár parkin sin mar chigan siad ghfuil bontáiste acaban sin má imín an líthúid sláin isteach ach na marid seoigan seo tá muidir feiceáil imar tá bre ábalta na cúláil ach breanna cecha bhfuil sin sin a mó i lár parca chuma. Bog amach an son go daing háisí
Seo chuing Barbara Hannon an lechúlí láir bog a suas agus a ghlacha parts an saí ach imróir stracha de sin agus an kick sé ar géalte ag Portláirge meallta ag an chalamh agus é búlta go marg Louise Ward. Cho fada le Megan Glynn agus á Aileen Wall a dtíar stoppa chur lé ach aíonn le Glynn dul mór haimpel ar hí. Seo chuing Tracy Leonard anna eiceálach go dtí seo sa chléthe. Leonard a dul mór haimpel ar Aileen Wall ach casantí siar. Seo chuing Sarah Keneally agus Barbara Hannon. Níl mar an de bhearnaí ó sa cór amach fós Keneally siar lé cho fada le Megan Glynn. Agus siar an slí ar fad go dtíon Colleen Lár Parke Anya McDonough ach caitheann siad súil suas agus líród fada inis búlta isteach a dro Roisin Leonard. Roisin a dtíir seo machtúach bert a cumáid súil díomhar ar siúd agus beag decrochtaí an council a chuirsáil. Olivia Divley. Divley, howler ríis go dtí Megan Glynn. Seans inis ag Anya McDonough. An council búlta ádacha ach búlta ar thaobh na lámha clé trí cheann inis an amláin chur ag Colleen na Galva. Agus bhfuil ag tús na glúise do sin, bhí seansa gáile beidir imachtar yesin sin agus cínta go siad an. Thua siad siar agus thug sé níos mó am go Portláirge an sin é dhéana hocrú agus an córas cosanta maith atá aca ba chur bhaim. Cíimiid an son an isce, carn isce ar an fárcas dócha agus Delahunty a bogach an ceing. Portláirge ag immert stíl soccer agus is í imróir soccer Maria Delahunty ach seo chuing an chalamh inis ar an frihansaí agus seileadh caiilte ag Portláirge ach an council methe thar an taobh lína kick slasa inis ag Colleen Portláirge. Go brú tríd na lámha maras gnách agus i bríonn sé dómh mar sé go má ruch leis an líród. Council búlta chun ceing. Seo chuing Portláirge a ríist Seána Dunphy. Dunphy foiimh rú siar go dtí Delahunty agus Delahunty á heola isteach mé le chúl ach nadidir na bríonn sin go minic dómh go háras na cníalcha an leomh agus é geartha amach ar ríist ag cosantóirí na Galva agus mé feiscin patrún an sáil leis na líródí fada agus na patún lámh seála ach seo chuing an Galva inis ar an frihansaí. Glynn mar éiad seoige fiúán. Charlotte Cooney howla cho fada le Roisin Leonard. Leonard ar a chuithúlacht i món seileadh an son ach siar lé go dtí seoige. Agus Charlotte Cooney mar hacaíocht acu agus í a bog a suas ón lína lechú. Seo chuin Sarah Lynch go dtí Sarah Keneally cuinte dasfuta níos tuaisce ché ach an kick Sarah meallta agus bronfra seo ar na déisiig agus lámh seáil an son a bhí ann dúir an réitóir. Agus glóir takeíocht le fála gáile tháinig muid Sarah Lynch teacht chun cín an sin leis an líróid má tá na cúlathe gorpa go crua sin fecinn siad seo clifa cearú ceannis na héireann tá áit an sin sa clifa lecheanna seán agus tá obair chrúar siúlacha ach leis an bhrihansaí fecinn muid an Lewis cébal sé flach Portláirge ríiste an ansaí. Well, be Kate McGrath, place go sos na park anish. Chance ag Aileen Wall, ag síl tapta seach gard das don chúlags an cúlaim sé ché. Soras a Leontán an son, Aileen Wall. Agus buisi sin mar imór na bliana ghablas a chuig déag, agus anish hoscún defúis. Cínta agus breanúir seo mar ruúir, feic muid an pas lámh sciupaí ar aisiríis fáte aice. Éileann géar go maith cin sin a chuine sí íseal, crua an sin agus i garnaí na hangaí ar parbár an sin agus freighar ítach, immertmhath gáile ach frihansaí an isis ó gáile. Agus díoch mar sin a gcuechan na súl honna déisiach haneis sa chléthe puinte amháin de bhearna idir na fórna a chun chalamh níos ar an frihansaí agus seans ag mar éad seoige. Cúca holacha chu fada le Megan Glynn agus cosantóirí Portláirge chur brú ar siúd siar a ríist Glynn fós faoibh brú ach geartha amach ag cosantóirí Portláirge agus an kick sé amach meallta cosan. Seo chuin Portláirge anis agus Delahunty. Spás os a cór amach siúd, náirt spás os a cór amach siúd agus tunlacin aice ar a ghúling clé. Búltacha cho fada le Mariad Wall. Siar go dtí Chloe Fennell ach botún eile lámh seála an son. A ríist Portláirge, Fáinach agus Katie Murray. Chloe Fennell á heola isteach. Líró des ís lóhí sin. Aileen Wall a seola ceann crying ís le isteach ach an airóig leis an tosaí istige machtú. Ní dhéannig tuiscúil kick Sarah Brant ag an réitóir ar an chalamh. Pís a brú istige bheanna is cosúil ach seo chuin an chalamh anis. Pís a
glecin sahar an taobh hail Róisín Tóban a dul seach cruig ach líród ard búlta cho fada le Mairead Seoige. Agus Seoige a cha Kate McGrath cumad súla ar siúd agus a dtír a dítheala bhua dhéanamh hí ach ní éiríonn le agus Seoige fósamán sellibh. Michelle Ryan á thart cho fada le Aileen Wall ó go leis scéal Olivia Dibley. Megan Glynn. Agus Glynn sáte sa chóinge hail agus siar haintí chun pís achhuairsála dhéanamh. Agus is cínta tá muidir feiceáil fiche dómh i trí imar Héamna Parker an sin í de leog sána le chéile tá sé andachar in spás a aimsú an sin. Ní lech cethar istigh sa lech eile den fork agus hon taobh seo den fork pluachta amach ach kick séar a ann dréir an réitóir agus á Seoige a teach hail chun é bhla. Agus fecinn muidir ríiste treháin tá marad an láid mar imar ach seo chalín a bhééis a gáil chun na hastrá ag deir an tower nuair a chríochnaíon agus a cínte go méid gáile ag gur a tuairt faoi agus go méid si a tuairt faoi le bontáistecha ach go Tracy Leonard chrothir sí th bar a gahanna bliana agus leis na clínachaí atá an tá stíle an deasacha beidir go méid sin an cean seo thós ach gan é a chuí inniu. Agus an ceann son búilte crying ag Tracy Leonard an taction denta ché agus í thurnáisio drochar tú ACL cúpla blian ó hin bhí sé mar chaptéin an orach chumá captéin a rís na bliana agus is ceannar í ar an park an jobh. Cé cumach an is le Rosie Landers a ciad blian a gimmert le Portláirge im bliana. A chu ríist an ghailmh agus situation kick séir son a thógant ó Portláirge seans an isise going. Beidir a chud blocáil denta agus an ceann son seolta ar thaobh na lába clé ach tógtar siar gur kick chuig bheidir sa dathead as Tracy Leonard a ríist a bhí bainteach leis an ansaí sin agus am de feiscin anchud dé sin go dtí seo sa chléthe. Sora chosintú Karen McGrath sin captain Portláirge sin agus is cínta go na dééis a Harbh buíochuide sin arás imar commógiacht a chomá go leor sport imarthe cin sin ach tá sé fiúheochar fiú fecinn muid na móir lína an sin agus gon réitar leis na canílacha seo tá bháiste gaiirí níos trimme má chuirt a dóchairtá sin. Anna bhíábhar ar fad an sá i barcan fíorsigh Longford. Cosúlacht a seo go mór mar an kick séir, an sé búilte staach a méle chúil ach sleaníonn sé seo thar an drompla ach go neart amaigh Portláirge amach dú. Agus iad de trabha amach as an cosint agus an kick séir mealta go Karen McGrath. Seo chuin Delahunty, gimmert dain. Forward de Rory Portláirge gimmert dain chuin drása. Ach Delahunty foioi brú ach níor mrán de rá os a cór amach agus bhfuil sí an ceann son ach níor íoch sí ceann atá chuise agus dulta thar an taobh lína. An ghailmh inis a thógan cumar seoltaisteach ach Bert ó Portláirge a cumáid súla sin a chá deire curtha sa le cuasaí an chiad lech. Níl mrán de bhearna idir na fórna dhá faointe an ghailmh agus Portláirge an dá ar na gimmert anmha go hátha leis na canílachan sa sé an scóra going sa ag lethama ná an ghailmh héana sé Portláirge héana cethair.
Le hamid Hernashin sá ag le hama sár chorach ar fad idir an dá airan gá fáint idir na fórna agus an dal fiochan tunis roint PC Annalíse ón cléthe. Cahamid súla níos agus anna canílacha annachchuna ar fad ach fioch míid an sá an glúiseach de stig ó Roisin Leonard agus sár chúl a bhí ann cad é sin mar chríoch a bhara. Agus tá an cóhiiscin chatrap caafar cuioine chumá chur Tracy an líir de seachan sin. Bhí sé mó sin ar chlé. Is col cearacha iad seo imrinn siad an club céna chur féine anála. Agus is an gréoch a bhí an feicean muid an muoine atá Tracy le tuairt faoi go háirde an aimsir sin thug sé go leor muoine go gaiile an cúil sin á lua. Agus botún gan dat an kick amach, ha se anna háach na kickan amach garde a bhchant garhan ar na caníalcha cho donna se an jobh, a chan is a bhar a cahamid súl ar cool fortláige an tevelle. Well, honnig buint an Lewis a bhí ag Aileen Wall agus tá sé sin feiceán le blianta ach breanann seo a lár parke an takeíocht a bhí ag Port Larga chumá agus cé gur gáile gáil siar chumá is dó ina passan na lába thu a bhaim marmsa an cóimers le imar fennel chumá fáte rás ag Aileen Wall agus an skill eice le tuairt faoi mar sin. Bhí na passan na lába Harvard Crean agus fiú le praban na líhirte ní rach airlach go spás an sin ag Port Larga gáil tríd. Cínta muidin sin an muoine na bhíh Tracy in inartóid fin gúil ach breannar Aileen Wall an sin a trabhachan cín thug sé sin ordú meán mar cínta gona déise. Annach lúiseacht ar fad thug sí an sellh den líród heimpel trí bhauta an son leis na héana dós. Ach níos féchim dar cúpla pointí maithe fuór an chaileh sa céad lech? Well, who should have bhaim go mórma ó héobh scórna ón immert agus na canílacha bhí an feiceann muid Roisin Leonard a teachtamán sin a casa timpeall agus ní héana chuir spás aice ach bhí second sin bhí si trééis a hósin sin ar tháinig síma an takeícht bhí teachtain sin ó Nicola Ward cailinn bhí gortaí an nura an líhairt tuí sean sin agus go dtí na dripúin sin feiceann muid an cóhiiscint idirí héin agus Louise an sin mar lethúpla. Chomáile sin tá sé táhaach na bhreathnainn tú ar an méid spáis bhí an bhí tranglam tráchta a gáil tríd an sin ach bhí Louise Ward sásta tuairt faoin gúlainn an sin mar a lua me go leor glúiseachtaí ó chrathhaice a gahanana bliana go na cúil ach tá sé táhaach na cúlainní áil chomá. Anna hácht ar fád a bhra. A cha bhí cúpla pointí maithe an taobh eile chumá cíimhíad inis na ceange fuór Port Larga. Agus luamuid na Canary a bhí Port Larga chumá tá sé fíorthúntaach an seo nuair eicinn tú leis an rís na himar a bhí an na passan na crinne bhí teachta se Hasmarí de lehantíí má romsa mar imar a bhí a gúnaí san áit ceart agus breanna ar sin mar scór. Is cínta an muoine agus an scéal aice faoi. Leis an líróid a gáil sean sin ó Lár Parke, Michelle Ryan mar léachan sin ag na déise go Port Larga tá neart taitheice tuairt faoin sin an scór críochna aice agus leis an gicamá botún dentan seo tá ceappa go bh sean cean aice muid sé a dul sean sin leis an líróid feiceann muid botún lábh seo le beidir a rís sinnta leis an gosan se bhí an Michelle Ryan tháinig goach an darna cúlín áil. Agus nuair eicinn tú Maria de Lehantíí le gáchúlín, Michelle Ryan le gáchúlín, Aileen Wall leis an gúil. Tá Port Larga crothú goá agus ganach trí iirecht ar fóraí le gaiile trí iirecht ar fóraí cormac ag Port Larga. Ja, agus is maithan an state sin beholach amach a bhd níos mú ceang chutha ar fóraí le an dá aireann nach stocha gúil sin níos dochara dus na fórna gáilte staachfiáin sa limistéir scórála gan trocht ar tuairt faoin spruc, ach anna obair an dá aireann caiith mé rá go háir leis na canéalacha in slí a háisiad sár chórach ar fad chá fointe idir na fórna agus cé ghfuil sé fluch há stifsach lethe. Agus is dó ó héh banistíocht a dé chumá tá si éis an tror thuirtop cíntíí faoi sellh an líthirte, fach sé sin ráte gémarí faoi os chumá mátá canílacha sláin mar sin cuinne sellh an líthirte peochamán pás lear, agus tá sé de gaibrú le sin ar bhealach an chrín tá sé gaibrú go bin cormac. Tá go daing. Port Larga a gimmert stíl ábhríonn cosanta chnic mar an sanúirtas chiad lech go raibh forhór an mhór heimpel héan imróir déag taobh den ina lech héin. Bhí sé saimúla feiscint? Bhí agus camerará le Rosie Landers chumá imar óg mar chúilbar an sin leis an gicamá ní hégur coppla botún an nach féidir leis an ggóras cosanta gur an neomarcha imráin sin siar an sin agus gan an spás cénaice le tuairt faoi. Nuair a bhog siad amachpí an sin chair se lob níos mú leis agus le Anya McDonagh Louise Ward i Lár Parke tá caihan sin ar siúla idir héin Katie Murray agus Chloe Fennell ó hí Port Larga de. Sin éige díire go bhara. Well, ha míid chun dul nuis go dtí brise garad ach bígéling trééis an brise don dara lech agus beag annach le thir fád a going.
Well, chlár léon nua luan ige hocht a chlogan son, beig mid op de solachar na cléhi fádon der seachtain, Perkin ag mayo, Kirian ag na galibh an son, in san creabacha Manure Electric Ireland, chomálishin beig na cléhi seintracha le feskint, áclia an ag mayo, agus Kirian ag Tyrone chomálishin. Ná darúd chomá goméid cléhi pelnaman le feskint chomá her chlár luan, Ord bacha inis, beisi de tardaiger vaio, an gléas an henna hin immerha, agus an chalibh ag pertlarga an cléthe arsúla inis, beisi son father fáil ag a hocht a chlog déluan. Ul caimid súl inis cuidas na scórálathe sa chléthe a going sá. Héna sé ag héna ceart a fortlarga. Tracy Leonard le héna dó anna ifachta chu fád chácheang os na kickin na Sarah, Louise Ward an nád a hén, Megan Glynn chomála pointe, nert dína na for na galibh treis scórna I'm siú. Ach chomar an tevela Aileen Wall le cool anna bhráda for Clárige, Michelle Ryan chomal nád a dogs, Maria Delahunty gan doubt anna chraing os na kickin na Sarah. Me heantans a hamarni bhréan an agus hamid réig chuntús chuirnis leis an dar lech agus fear chomórtas idir an dáirn. Agus is cínte an immertón dá ar an tréis chola bhaimmarm san sin comar tá sé tharbheith crín leis na passanna ní mór an go iirechtaí chur fórílagan agus tharbheith chorm go dtí seo. Bhí me héna túr ag tús a chlifa gomach níos mú go buntáiste gáile ach tá plán a bhaim ag Portlarga agus tá sé gaibre go crua fan go bheith muid go dálar sa darna le. Le hon fel cateisteach ag Brendan Rice ach buata go má I Lorna Park ag Portlarga. Hánig Michelle Ryan hawl chun an cabh seach a bhuachant. Seachhain Katie Murray. Buata stach o fada le Kate McGrath, bogus os chun ceang agus Kellyanne Hogan. Hogan a scuba an son cho fada le Roisin Tobin. Ach siar le Tobin tush nach marán rawa os a córamach. Wel mar no imróí ar fad ag Portlarga ar taobh an chosan sa chiad lecha sem mar chéile inis ag fern na galibh agus an ceanson geortha amach go díal ar fad ag Orla Murphy. Seans inis ag don frihansaí don galibh. Agus brú ar agus annach chud imróí hempel sa trí an lár inis ach seochuin an galibh a tacht Nicola Ward. Hawl cho fada le Charlotte Cooney agus Mairead Seoige. Aha dul hawl ag immert Aussie Rules mi Dara 4 a hoshi an Sahanish in Longford. Megan Glynn, Pointe Dassicus a hiad lech, and I rog le Pointe Ella Chlóra Unish Daralech. Ní mas fel a Portlarga stop a churlé. Agus an counton garha amach a cosantori Portlarga harisht Botún Love Shalas Gasul agus e Balahe ag Anya McDonough. Hawl cho fada lena fart near Lord Parker sin Louise Ward ha Pointe kis a hiad lech a chos e bulte ke ach do leawnig an count sin da bútis agus é seolta airyeis agus ar fóríl ar deirí hir. Nu an é os kick cuig vedar stahad a bheith gaun. Agus muid Maria Delahunty a bhí hir a cosan sin ag tús na glúise a sin. Nuair fóráinna McDonald Leroy chuirse amach an sin ar glíhan go Louise Ward. Agus is cínte le cínú nach chuir cool nó aon na gobh se Brenna Rosa Landis dói an rud ceart agus thuaidh sé amach leis an Leroy an sin thar a tíomhléine. Ach le Roisin an seo fecin muid ní rud éasca bhán an sin leis an lírid seo tá sí anchrín an talla chumá ach le kiccear chuig an sin agus na cníadach an léineo is dói go sí géimecht gear. Volach an vertegoing de dul gearach na a cadíana sí. Bhíoch minnis. Seolta isteach ar imla Carnóige agus smachtathe go díal ar fád a stig. Ag Mairead Seoige agus an spruc aimse an sonnacha Heron Trasnáin. Score bra bheann. Tracy Leonard actually. Agus sinna luan muid mar chaptain an sin an ceanreacht atá eice an cóhuiscint idir chulcearacha idir cóleachcha sin na himmarthe ach le gáile tá fíor bhaintáisteach a blimitá sé den an crinne sinna bhain agus Tracy Leonard. In the Chailh Trish kick amach Hogan to Portlarga, Seansan Ishig Sarah Keneally, ach sé gartha cileúis na bróige, Castar chléigs ar fóríl, Cerricheann in Amlán and Ish Curhamú ag fern na Gailibh, Trícheann ag Portlarga, ach an kick amach tóga go mairgus go garad. Agus a ríist ní cinteach lámh seála sna cúilthe agus ní sé sin. Catú bheith níos cinteas doch ar lá mar an jobh. Agus tá Brendan Rice an áit ceart an sin chumar conach muid go thug sin kicksir se Leroy an sin agus an seileh ar an talla. Seansan Ishig McDonough in counts on Bulta Ardake. Bulta crying ar fad, Heron Trasnáin, Akiad pointed in lane jobh. Agus níl stop leis an Lewis, Caparán seo tá an bháiseach sé steilú bháis sin seo agus fa cholaganna a bheith breanúir seo
Bochtú bhrán sin beidir gomach an Lewis Imi as a glyfa. Ach leis na himmorí tá teachta sean Áine McDonough sár cean thar trasan agus gon trú íirecht an isis Port Larga tríal tíochtama leis an íróid. Well, a reached Portlarga fós a bhaint úsáidas na kicna amach garid. Gerig loi ebrú amach an tam seo. Agus an kick sér meolta. Ag Portlarga an taobh hawl. Sa seolta stach fada. Ach mar is hol doing níl an íróid fada a gobar de Portlarga ein or a bhaint siad tríalas. Agus go doing héin han council metha hairn taobh lína. Agus is kick slasa a bheith ann do fern na galva. Agus sheer low. Fáinach am an selleve agus nart ámag spásacha ina lech héin. Seochhaing Sinead Burke. Burke a ríist a tógante her neis ag chéna dó an ias uhi siúd a tacht suas onad lán chosanta. Seochhaing Olivia Divley. Seolta stachach geartha amach a ríist ó Portlarga. Kate McGrath a hóg Counson agus im thuairm héin a si gimmert anna bha godí seo. Seochhaing Emma Murray. Siar godín Coolbora Rosie Landers. Portlarga a gaibrú go más na láve sin na stíl a seochhaing a ríist Emma Murray agus Mairead Wall. Wall faoi bhrú hawl Sarah Lynch a cumáid súil géir hí siúd a cha takeíochta cé go fad le Katie Murray. Portlarga is a tacht agus Kate McGrath. Fós Portlarga Chloe Fennell in ish. Agus I ddíra Bjarna aim siúach decrochtaí a cé a déanamh an bhéadsan. Seochhaing Katie Murray. I gahrú tróna himmertha agus a dhéanamh go héfachtach. A spás aim se inis ag Aileen Wall agus an Counson seolta isteach Harran Barr cho fada le Shauna Dunphy. Sheer legs Wall a ríist mar thionlach na cé. Ceh má mahan Bjarna Tastal. Seochhaing Roisin Tobin. Agus seans inis ag Portlarga ach an Counson búlta gummy crying hef na láva deise. Agus nach mór an trúin ar tháinig scóra sin an méid faide agus immert wahan sin a bhí Portlarga. Is dói gur leag bead na chola imróir ar an bhóran an sin lábhar a líróid an sin an takeíocht a bhí Jacob agus is dói an aspa chuine sin sin ag dzera ach fíor aber chlúar siúlach agus bearna cheara chúlaí natrabanis. Bhíidir fáinach ach níor fáinach golóir tus go raibh an íirecht seolta hef na láva deise ach seochhaing a ríist Portlarga. Seansacáid sin a chur na chearta inis. Spásacha ar an glíháin hawl. Agus ní hé go luas faoin cléthe ach a córach sa cléthe fós idir an dá earn. Seochhaing inis Kellyanne Hogan. Seolta Harran Barr ach ní raibh an Counson go raibh chraing agus Louise agus nervéin fáib Louise Ward an Counson a chear amach. Seochhaing Mairead Seoige agus spásacha sin. Seoige tóganta héna dó a ríist. Agus I dulta mór haintil ar a céile córach an son. Spásacha hinis agus I a tachta seachar lína méadar is fethe. Roisin Leonard, puinte amháin fuite godí seo going a cé ach Sarah Keneally inis. Puinte níos tuaisce ach de réir an réitóir bhí chalís denta agus is kick séir stacha bheith ann agus seansnis an galamh scór eile aimsiú. Agus golóir caiblann si a tarlúin sin ach fecinn muid an láideacht an sin ag Sarah Keneally agus I a brúch an tusa. An rud is súnta si faoi seo, muid a feiceil beidir an stíl céanna imirthe ógáil agus Portlarga na pasan na lábhann sin agus I de dríide mit ró an chúl agus an sin ag dzera tuairt faoin scór so an tála gailann sin leis a gig séra áil san áit chrín sin agus an áit cheart sin ach Tracy Leonard gá tuairt faoi ríist. Ní é seo an lá gur Pel Samba agus iad istoch an dá ar na gobar tríd na lábha so dhéanning héin an rud céanna do maing amach son an jobh. Ach scór bra an son ó Tracy Leonard héna cethir godí seo cé sa chléthe anna éfacht ar fádacha ar an cléthe. Ach an kick amach garad maras gannách ó chalíní Portlarga. Agus iad a glúiseacht amach Karen McGrath, captain na fórna, cho fada le Katie Murray. Agus Murray a ríist a gobar tríd na lábha, cho fada le Roisin Tobin. Agus an airt spás ar an glíháin an ságs Portlarga a bant úsáid as sin, Kate McGrath an selleve. Is Karen den immert feic ag sin godí seo sa chléthe. Katie Murray dír éilú óna céile córic Megan Glynn a cumáid súil ar hí ach a cumáid súil ró géir de réir an réitóir agus kick séir a bheith ann.
Agus luúmúin sin le Brendan Rice tá sé scoile leis a glyfa ní sé séad ina fadóige chola hecin beátá an agus cínte tuigann sé riile buntáiste agus tá sin an cinenne cearttaí ana nuair chaise. Is má a gcóí éiscint réitóirí agus banúsádas riil an bheantáiste a gceart a seachuing Dile Hunty ar an Glíháin Hail. Agus tá Charlotte Cooney a cumáid súil dhéir ar sin agus chur brú díobar ar hí ach de réir an réitóir denach chalís ar Dile Hunty agus é dul heile inis chun fiochan túil sí cear go leir. Agus imrála neart teannach ar iciach fecinn bhuiin sin leis an gas a bhí an dói beidir trí himpe sin sin ach gur búlas a bos an sinnaíach fecinn muid began gan isce dríochta sin le feiceáil agus ní héana chun neart isce tiitimón spéir cormach ach beidir go chiile gan isce sinna tastal. Cahamid súil inis ar cad a hála feiscin to going. Tá sligach chun aigethart ar Tibredáin an son ag cearú chun a trí I barcail inú láin an son sin in seachant choing as chomála sin tugad gin bhí aige Roscomáin iníag an cléthe son ag cearú chun a chuig I barcail inú láin chomá agus bígiling an tachant choing chun fiochan tarna cléhí son. Weil ha Dile Hunty fós a fáil pís a cór an son agus mar a dúirtú ní léon aspa isce dríochta an neomhhara ach an cléthe Anna haimúil go dtí seo chuig fáinte de bhearna oscailte idir na fórna an ghaileh tris tús níos splódríoch ar stocha leis an dar lech. Ach úidir imní an sin go fort leir go marúil Maria Dile Hunty ceart an sin tá an tunnach a reici ar an imirt agus cínta gon locht takeíochta ó ghaile an sin tá si de sítí sé gur beganing an fasca áil ach más buile a beagatá an sin caafar bheith cuairmach faoi sin go háirs más cléigeanna tá baint leis agus fiú go raibh na súil. Tá sína seasta cear glór ach tá si gur stoi bheith céad faoin géad go mééis sin an lean sráid. Sné go dtíar catú bheith cuairmach ó hebh cuasaí cligeanna. Ach tá Mike Comer tréáil fuair na Gaillimh fáil láthair agus is a héana bhí tréáil chomá fuair an Corofina a bhuaig chách réamh ile ar nastíí chéile leis na clubban agus is fíor éachta sin agus is léir le feiscint an imirt na Gaillimh sé dana anna dhéar ar fad stocha Jothárá. Bhí anna héasúir ar fad ag an bhailh go dtí seo agus gach lethe buaite acu ach an imirt tosna ríist an sáthagaing agus Portláirge man seilbheith. Fíoch an son ar an ferring agus é a titim agus na gaotha oscailte an son agus é anna luch ar fad. Is dechar é éiscint ar an Scoileáin an sách. Tá mé an sá Longford is féidir é éiscint cinnte. Cabhaisteach an son ón réitóir. Éilín Wall a ddíire an fel a chuid an son nach trúrnú cethir ar stig an son. Fíor clibar tosna an son agus idir ar fad a ddíire dolisteach éireach. Ní léon release ag an réitóir sa chléthe seo, so cá sé cabhaisteach. Cabhaisteach a ríist agus Portláirge, Chloe Fennell, tacht amach leis, cho fada le Emma Murray. Róisín Tóvan in ish. An I rug sin bearna I'm siú sa chos I gosint na Gaillimh an jobh. Chalín a bhuaig O'Connor Cup le UL in Mbliana, an Bléin Chata an Cabhlis a Hochtail. Seo chuing a ríist Ward, tuairt faoin spruc ach a titim gard isteach a méle chúil agus é sin ballathe ag Róisín Lenders. Seo chuing Murray. Ach ceartha ó anna léamh an cléthe go dó an son ag Áine McDonagh. Seansan is ag an Gaillimh in is an Iroid lo scóra I'm siú denna go daing anna scóra ar fad Tracy Leonard Péla bhaocha héana chuig go dtí seo fuiteige anna cheanar ar fad a fuair na Gaillimh. Agus a breanmhar Áine McDonagh an sin seans go rion na cisfeile le feiceáil an sin chomá imrinn si go leor cisfeile chomá ach an bailach chuir na lábhach ó scipa sin eice fioc sí má Tracy Leonard agus crín an sin thar an trasán tá Gaile cínú an sin faoin méid agus anna dtír fála chu chomá. Agus á Leanne Cohen tagach an Parca in áit Megan Glynn. Nadidir an gcuirse sin mar an éfacht ar cuasaí an léon jobh há an Gaillimh déna a bhd níos fearr sa dar lech. Níl éon scór aimse ag Portláirge fós sa dar lech. Seo chuing a ríist an Gaillimh agus Sarah Keneally. Ach búlta siarcha a ríist isteach a méle a chúl ach dhéan Rosie Landers go má agus í stúma ceart idir na cúlaí chun an ceann san amachtaú. Seo chuing Portláirge. Agus Chloe Fennell. Iad a gaibrú tríd na lábha a ríist. Agus pís a spás ó sa cór amach. Beidir má scoilinn siad isteach níos mire ag méid seansa chu mar anna chud spás a sig sa lína lán thosaigh héan an ag héan fiúháin. Seo chuing Emer Fennell.
ceann an seolta isteach fada ag Róisín Tóban, beidir go chúla sí mé ach a ríist cosantóirí na galamh á bhailú. See the guy Brew tríd na láva, Nicola Ward. Agus a ríist an bhaileh a ruch leis an líród, san chuing éon bhealán ortha as the sinna dhéanamh. Ach Olivia Divley. Agus Leanne Cohen. A chiad Shelov an Jov agus í tagach an Parca. Louise Ward. Agus siad Louise agus Nicola Ward cúplaí chumá gan dát ar drifúracha. An ceantal seolta isteach an isis agus seans ag Tracy Leonard an caile an néascara an Jov a chud isis sé tógtha cé donna drifúr Róisín Leonard agus an ceantal búlta go craingeachta ach ard choimert ó Paolíní na Galbha. An choimert agus luamúid sin na drifúracha Louise agus Nicola Ward ach an sin na colcearcha Tracy agus Róisín agus an scór fáte Róisín. Chomáile sin tá takeíocht an sin Cormac ar híomh na lábha clé agus is dóigh go bhfuil sin níos éasca go gáile nuairtá siad chun cín an sin tá níos mo muoine tá tú sppraag an sin chun galar an ansaí ach tá Port Larga fós a tríal na glúiseaí sin a chuir le chéile agus a ggéir teach ar an géad scór sa darna le. A seans an isis, well, ní léon seans ach a Kellyanne Hogan a Mount Shelva agus Emma Murray mar thionlach in a kit, siar chomh fada le Sean Dunphy. Agus Dunphy á thart chomh fada le Chloe Fennell. And son ha Olivia Divley come out soul gear a Chloe Fennell ach Irene Lane Shelva Valu agus bhula haar a goaling ach a ríist ní bróise sin an Jov agus a tite isteach a méle chúl. Seo chuing Nicola Ward. Gudí mar éid seoige. Agus neart rawa ag seoige ag siad na lechhéin. Charlotte Cooney. Agus Martha Murray Port Larga dúr stoppa chuir ló ach Anna Yacker stoppa chuir ló is lí sin gimmert foiil láthair. Leanne Cohen. Agus hail chomh fada le Tracy Leonard. Habdé na fórna gan dát. Olivia Divley. Agus í sin ha falla bán ósa cór amach agus siar le chomh fada le Charlotte Cooney. Agus ís a spás ag Cooney an sá am thuairm héim begur den igen dúna síos ar hí ach Leonard a ríist ú do rásach am an Shelva agus a hríonn si tróna himmartha agus bhí gá leis mar bhí an amarcha cosantóirí ar an taobh eile seo chuing mar éad seoige. Agus seoige brásach golóir agus í dúr a casa ar dheis agus ar chlé ach há Chloe Fennell a dúr a stoppa chuir le agus chomáile sin Aileen Wall an amarcha cos céim an a dar leis an réitóir agus an chosantó Paolíní Port Larga. An immert siúlach an sinna. Capar cuimhnú mar gheall gohfuil an leithircail cosanta sin crothaí ag Port Larga tá gáile na pointí a hoigeil an sin a bhád amá ní siad an angáil seala an cúil ach go Port Larga tá chulagan an sin a caiisiad riochtán agus é sin brihansaí tá obair chuaigh an. Well, Cailún Shelva an Sonic Port Larga agus há Sinead Burke treo tríd an lá inis seans inis beidir ag an ghaileh gur scór Anya McDonough ach an cosantóir díriú isteach ar agus díorcha nám. Agus Port Larga inis treis díhealbhú a dhéanamh ar an ghaileh agus iad son ar an bhritheansaí. Seo chuin Chloe Fennell. Ach brú ar Fennell agus níor éir lé a smachtú an chiadúr. Hail chomh fada le Seána Dunphy. Agus siar a ríist le Port Larga. Á bhríon maol ar an bhritheansaí ar mthúr am héin achas tócha crothaigh an botún lámh seála is sin. Emer Fennell a heola isteach fada agus cétha istí ann nach bháin Aileen Wall agus í géilú ó bhirt ach a ríist titan sé as a lapí a chá sé tuairt faoin spruc agus há cúil aimse a ríist Aileen Wall ráthúla ché go dtí seo agus tá seansan is an Port Larga teachtar neis teach sa chléthe. Well, a cancer ragran sin immert iontacha Port Larga mar bhí siad thar bheith feite Cormac nuair bhí an cosantar siúlacha glór brú a taú gáile. Brennan seo Burton sin artha tháinig muid an lábhimí seo agus cé gur Grammy an líordan sin tháinig muid neartnar iscar a bar ní ra seantabe ag Lisa Murphy sin bhí si chapi má beganí ar an línan sin agus bhí Aileen Wall breábalta sin a hós an darna chúil fátecha agus is cínta neart foiine bhanisisiil immert Port Larga. Tá sé ar a suamhnas an Jov agus cháúil brá aimseice dhéann si go húntaach chun mar haimpla ar Burton son chun an cúla a háú agus sár chríoch chomá leis. Ach an cic amach inis búta fada agus é búta ag Port Larga. Chloe Fennell. Port Larga teachta inis go láidir tríd na lábhach an ghaileh a díriú isteach ar agus a geara amach an líród. Seo chuing Olivia Divley inis agus í trewach an ceing. Neart sprás os a cór amach ach an cosantóir le cos hir ag Port Larga i dtíre an líród fada a cheantsú a stoppa fiúán ach a ríist an ghaileh Orla Murphy. Hail chomh fada le Leanne Cohen. Agus an ghaileh
dá an anna einach an Monshellve an chléthe ar fad agus mar dúir mar ní léon dar raha chu mar si gosáid na liródí fada an si chun Monshellve chailúint 9 úrás de a chu ríist sácear amach an son ó Portláirge ag siad a tacht ach anna bhuile denta an son de réir an réitóir hic séir a bheith ann do chalíní na Gaillimhe agus séir Conneely sínte an talamh an son. Brenn muid rísin seo feic muid an pass láh a chur seag Cheryl Cooney an sin agus a tíocht mála an lírid go láidir an sin bhí Emma Murray. Go an gúil an beganín roáard an sin chum ach trúí am den sin mar bhí si an láidir tíocht mála an lírid bhí spruchháinecha le cinnte nach chuir an chuntartán ach brenn séir Conneely ceircolóir an sin agus í an seasa ríist. Yeah, brahingte hin son mar bhí si bug sin líród níor bhsúla fián chun caing agus sure dhéocht sí sós agus bang ach sean san isis ag Roisin Leonard in count á háú há faointe go dtí seo aimse aice. It's an bheirt Leonard ag immer go díal ar fad. An chud kickanna a thógant cá den talamh dar nóg. Is that is ní eiscint mar go minic inis an chud morí a thógant as a lábha. In count an seolta ar staachach anna ada ar chlé ar fad agus an count an ar chlé agus ar fóríl cúig ceang inis ar fad chuir fóríl ag an chaileh. Agus a gréitá leis an méid glúiseachtaí atá croí an sin agus a droch aimseán seo cúig iirecht a fóirla Gaile, cheir iirecht a fóirla Portláirge. Tá sé sin tar éis go le bhaim go mór armsa mar sa géad clifan sin thuna chu bhád níos bhú iirechtaí ar fóríl agus cnílacha a bhád níos áir cá mar cathrá. An ceart ar fad agat ach níl an cléthe seo thart fós agus 7 pointe idir na fórna. Seansan is Portláirge. Níl Shellvig Portláirge. Agus spás Howell an taobh an seo. Seo chuing Brigitte Valentage. It's a shoot talk from Park a couple nummer dohin. Aileen Wall. I'm se horn na cool. Ach Bert Osakora mach shoot. Emer Fennel and Isha Monshellve. Tug a howlike chopad le Kellyanne Hogan. Hogan the Dira and Hena do a chrahu ach ni Verti and Chloe Fennel duld and Rawason. Portláirge fós a Monshellve agus Kellyanne a balú an slit an pell ríist a charíist an ghaileh a Gerason amach botún eile lábh seála agus seansan is chuir an frihansaí. Nicola Ward Tagtha ar slí ar fad amach ón Cúine agus súil ar hí siúd agus Katie Murray dtíar stoppa chuir lé ach ní éiríonn lé. Glúiseach fahan is os na Gaillimh agus á rial an bhaintáiste brontaigh an réitóir ortha. An chaileh a ríist a go brú tríd na lábha. Roisin Leonard in is an Monshellve. Agus raha osa córa amach siúd Áine McDonough, pointe das fuite is chiadlech. Ach tróna himrathe ahrathe go hawl cho fada le Orla Murray. Agus Murray cho fada le Sarah Lynch. Tháinig isteach denach isteach sa bhorn ní raibh sí ar an chlár le tosnú ach tháinig sí isteach go daing ar éis seansan is Áine McDonough ríist. Nicola Ward agus overlap cruthaithe acu. Seansan is beidir ar scór má thugann sí go mara chu sí fós a gobar trí na lábha. Sarah Conneely in is a tuairt faoin Spruck an oig le puinte chláú denna go daing anna scór go dógus anna choimert a ríist ó chalíní na Gaillimhe. Ínta fó Sarah Conneely na chríochnú an sin a golóir cóimert wahan sin ó Gaile na passan na lábha a gáil timpeall agus marbach leithhearcail sin a gáil tríd agus feiceann muid an tuirse cínta tíochtánach onadíonn seo marad cáin a tíochtta se in áitmhair eile marad seoige fágáil na parke agus neart taithí rugby an sin ag marad cáin chomá agus ar lámar seo is cínta go an láideocht agus an fisiciúlacht mar chuid mhór an chlifa agus deithnimuid fácií chama. Deithnúmad ar an clog cúig fointe d'Araspar idir na fórna an sa ag cléthe ceathrú canis na héireann pell na man. Agus imróig bútóir an cléthe seo an ag bútóir an cléthe níos tuisce. Muo anna fúpláin amach rih Portláirge fós cúig fointe d'Araspar agus a ríist a dul garad leis an kick amach agus iad chun é seo oibrú suas na parke. Cuomh McGrath. McGrath a dtíar a pís canarcht thaisbáint agus sí gur a glúiseacht chun ceing agus an kick séir mealta an sonic agus anna obair ón lán chulaí Cuomh McGrath ó Bhúna Manistrach. Agus is an ceanara í Cuomh McGrath chumá aibríonn sí tharbáir le Karen ó sa córamach chun cóhuiscin sin an tábhata. Agus feiceann muid go leor cúil scóráil se Gaile go dtí seo sa chréibh I neo cúil amháin scuilte seag Portláirge agus is dóigh leis an gcóras cosanta thug sé
seans níos aga gáil le tuairt faoine coollaí Cormac ón imirt sin agus ina kick na séire ag Tracy agus Roisin Leonard bhí si thar bheith crín. Agus Cuomh McGrath chomála sin imrinn si commógíocht le Portláirge chomá. Ach seo chuin Portláirge ar an ansaí. Kate McGrath. Nart McGrath ar an fern. Agus an faring a titam anna hrám manis fáil láthair hana na flahis oscailte os ar chóran sá in Longford. Karen McGrath, siar cho fada le Emma Murray. Agus iad sé dechar éonrad é eiscintin sá a cha siad a dtír a bearna aimsú mar scanach Seána Dunphy. An Glíháin Howell Portláirge seóta isteach an aireogló é chean súa stig. Lauren McGregor díocht agach an páirce agus aichiad Shelvan Líróide an jobh. Dír dul mór haimpla ar céile cóirc ach ní airíonn le agus anna chosant ar fád ó Sinead Burke anna láideocht léirithe an son. Agus de réir an réitóir beg kick sé ar ann agus de tacht howlan is chun sin a bhóla ach anna chosant ó Sinead Burke ach godígur denach an fiolastocha. Agus tá sé fíoriochar an sin fiú an líróide eiceil an sin ar an barc tá an bháisteach duite a cais sceannaí Gracie seo Longford ach fecinn muid leis na himóí tá si do gur solar líróide fáil agus tá spás farsing an sin ar a barc ar féidir a búsáid. Dhéan ha darúd gur mí lúnas a hámid fáil láthair. Seo chuin Mairead Wall o Bailivic Arbor agus Kate McGrath. Portláirge na gobar tríd na lábha a ríist Roisin Tobin agus é búlta howlacha ó fada le Emma Murray. Murray treis falla a bhóla so caithe sí casa siar agus Roisin Tobin mar thionlacha na cé ach droch fast lábh agus Browntanas bronta an son don Ghaileh agus Roisin Leonard ní cheart mar an Browntanas sí harta Leonard agus an róid seolta isteach fadacha Canílí mar spruc an aireog lei seo chean sú súil ná dénig an ciúdóir ach denan an daróhar. Cuomh McGrath dír a stoppa chur lé ach airíonn le dul mór haimpel ach an réitóra a stoppa sin agus kick sé amach a bheith ann. Is cosam mar brenn ríiste gur leag séir an Canadian sin láb arghríim an sin a chosantóra ach Brendan Rice an áceart agus fecinn muidin sin le Portláirge fós a tarchan cín agus a Belnaman is éasca go clifí ahrú an sin ach sellh na líorte na botún beag a láb seol an sin a crogaló deachn fi go Portláirge. sé sinnéon an fiúród a chorastóh an jobhastócha tá an Ghaileh beidir níos canúnach agus níos géire am an Shelva ach seo chuing an Ghaileh inis ar an Dave Howell, Tracy Leonard, captain na fórne, seolta isteach ach na imóí dultach an talún ach an réitóir scuil leis an imirt dul roiig. Seo chuing Emma Murray agus Katie Murray. Búlta roiig a choríist batún láb seáil agus seo titithe agus an Ghaileh inis a Ballyway. Barbara Hannon agus Olivia Divley agus a ríis deacrachtaí láb seála ach Nicola Ward bogtha go másús na páirce ón cuainge agus a bant agus a ghlacha páirtin san ansaí inis dulta mar haimpla ar bheirt an aireog lá cúlacháilt ní dhéananig agus tá sé búlta ar chorílacha áfach. Agus tháinig sé an siir sin ag oscailte má rimpi bhí sí sásta gáil ar an sin Cagará nach chu an irid chéna takeíochta aice sa bhí beidir an amantí eile ach go héobh imirt sin fecinn muid bhfuil gála in an na bearnaí sin aimsú agus nuair an siad tá na himirí bre ábalta sin leis an muine an tuairt faoin scór. Seo chuin Karen McGrath búlta a chofáda le Emma Murray. Portláirge an aireog lo scór a cháilt sé fáint idir na fórne ach an réitóir bronna kick séir ortha siúd agus maintar na Ghaileh mí hásta leis an gine son a cha seans inis Portláirge. Siar ló áfach. Seo chun Portláirge a ríist agus Michelle Ryan chá pointe aimse is a chiad lech agus fós ní léon pointe aimse ag Portláirge sa dar lech díorchan cool son ó Aileen Wall agus an Ghaileh Leanne Cohen a tacht an Shelh Astrathe Charlotte Cooney agus an Ghaileh níos compórdaí am an Shelh dar lomsa Tracy Leonard a dulchan caing agus siar le Tracy Leonard chofada le Charlotte Cooney. Cohen há déna go máth an siach an páirce seansan is Barbara Hannon agus i dul siar has siad bog a siar haimp fethe slaat sa chlúiseacht seo. Nicola Ward séir ar an Glíháin Howell
ach constantóir dír stop chuir lé Kate McGrath ach ní airíonn le Kate stop a chuir léthe. Seo chuin Nicola Ward a bogach an ceáin ach an nómarcha cos céimne a ríist dar leis an réitóir a bhra. Agus chola Hansen sin agus beidir gur tarns beag an Ganzi ach is cínta leis na scóraní atá fáte gáilinn sin. Tá si de teachta se an glíán i ggéirann sin tuairt faoin scóran sin agus bhí leis na kicin na séire tá crinne sin an tá si san áit chuntuirteach a gcónaí agus tá sé fiúheachar Fort Largaid a stoppa go háid trééis an dána chúil sin na Fort Larga chuoine rá chúlín dé go gáile agus chéar a chúlin ag Fort Larga. Well, aspa cúlíní do Fort Larga sa dar lecha há chorastah a stócha ní lech an cúlaháin san ó Éilíon Mála có ach a sean a ríisteá na kicin amach garid. Is lá bhfuil galibh sásta scuil na Fort Larga na kicin amach garid a bhla mar ní de brú suasartha ach an galibh sásta beidir i ghear amach níos DNA buas sa chlúiseacht agus tá sé gobar gomádó mar ní léon pointe mar dúir mar aimse ag Fort Larga fós sa leach seo ach seo chuin inis Kellyanne Hogan agus é thugtha aici hawl chofada le Brigitte Valentine agus a ríist Valentine mar spruc ó bailh a carbre ach a ríist batún láh seála mar a dúir mar uair a cairn uaireanta a rochan cléithe á Orla Murphy na sé taachmach leis agus seo chuin Olivia Divley agus tá Divley a dtír a dul mór haimpel Michelle Ryan ach siar lé ina ónid bhartaíonn si gur an slín is cuire agus ró sin tóban a dtír stop a chuir le seach Fort Larga a ríist a ghear amach an chlúiseacht seo chuin Kellyanne Hogan agus bert a cumáid súil géir ar an siúd ach anis tá Emma Murray a dtír a bogach an ceáin ach bhí imór strappa de sin agus an immerta neisiúlas an kick séir tóga go mar. Fort Larga inis bearna oscailta amach os cór Emma Murray. Búta isteach ar imime le cearnóige ach mar a dúir mar níl an plan san chun ibrú go háir ar lách ó scúbach le seo an jobh agus é stelle an ósáir. Louise Ward inis man sellve agus an chalah ar an frihansaí. Olivia Divley a bogach an ceáin agus Tracy Leonard seo chuin Leanne Cohen agus an chalah a ríist sásta bhuiú sios na léon deithnas in échorartha agus a chamád sa trí an lárin so. Agus tá tosaithe gobar fíor chrúin sin go gáile chumá agus tá si de teachtan cían sin tá stói bagart faoi hóin sin an go Fort Larga agus éonimar ar an selam líirte tá an takeíocht sin acha cámach mar brennis do léanú dhéis tá duna cinn tíocht ar an núlan le cínú go bhfuil an spás sin an. Á go daing tionlachan a gcónaí a chuthair an dáhéamh Tracy Leonard inis. Agus Leonard sásta ceartdal siar a hoisce bhfuil siad gomach an ceáin le gáinú mit fácha agus iad an istreis bearna aimsúr an gléáin hail teochan Megan Glynn agus Glynn a gúsáid Olivia Divley a mar thionlachan na cé sin agus fós Divley chofada le Seán Malloy agus Malloy si ar fad fáinach man sellve Tracy Leonard ha si ar fud na parca an isach si bog hamach stácha grí limistéir an lethlín a fuil láthair Sinead Burke an lán choolí bog is os na parca bit a good score tastálo ar fad an job an chailh fós man sellve agus Sinead Burke ó fada le Barbara Hannon agus Hannon an son dír dul mór heimpel ar Cuimhin McGrath ach Burke a ríist man sellve agus tu fada Leanne Cohen ach písa das cosíochta ó hí sin nach a ríist batún smachta tus gúil se cho fluch agus cho slean Anya McDonough inis cean fada seolta isteach agus é preba ó scór an chosantóra ach cé bhallóige a chuáin an chailh agus Roisin Leonard ach siar le Leonard a ríist go fada le Divley man bhfuil éon ráhaistig tá sé sásta dul siar tá sé cho seimplíle son ach an bhailh a ríist a ddíra slí isteach a gáil tá sé ddíra bearna aimsúach deacrachtaí a ríist go nú beidir nachfuil siad nachfuilóthe dul sa tanser. Agus tá sé fiúheachrann sin seilm líir de rucht al arás nuair atá lábhanúchtach foran an sin ag siad gáilchan cín níl an brú céanna a thubas atá na foran eile. Sinead Burke siar a ríist agus Raimid Howell well a bhra cé chuig go bhaimart is músach le seo
Well is cínta go leor scórnaí maithí croíanna camerará gur has Tracy Leonard amach romsan sin leis na scórna bhí fáte go háirdan cool cinúnach sin a bhí an sa géad le fecin muidí silm na líhirgin seo agus an couple second fácián sa glyfa an clifa críochnú le beidir gur thuúla sí mé caiint an seo. Ach is cínta leis na scórna bhí fáte aice óna kicin na séra agus an cóimmirte bhí aice le Roisin Leonard chumá chráí go leor imimeid sin go agus bach trúí am go Éilín Wall leis na coolla bhí fáte aice ach an tilse go maithe Tracy Leonard Journse. Agus há deire curtha le cuasaí an léon jobhan sa Longford. Tracy Leonard léach na himrathe héna cuaig aimse ché anna talí ar fadú hí sin. Ach siad an ghalamh a an dulchan ceáin go dtíon cléthe leithcheannis agus tuair siad son aig ar bhaó. Ach fíocha míad inis ar an scóir deire héna dói ag an ghalamh anna láidir sa dar leach dó cethir ag Portláirge. Well, bíoch minis ar scéal an chléthe, bhí an fearing a titim go tram ach gheimse le Roisin Leonard scór bra im siú an son. Ach ríist tháinig Portláirge thneis le freigra bra ó Maria Delahunty fuair sí gá scór ina omláin an jobh ach an ghalamh a ríist a treabha tríd an lár anna láidir an son ó Lorna Parker le puinte bra an son ó Louise Ward. A ríist an ghalamh sásta am an sellibhe ach anna chúla go Joe an son ó Tracy Leonard as chríochna sí i bar an Leontáine. Tháinig Portláirge thneis an sá cíimiid Éilín Wall teachtaisteach ar chúl agus fíochar sin mar chríocha isteach sa chuinge ach a ríist. Tháinig an ghalamh thneis agus scór na bratha aimse chu ar fad agus iad anna chompórdach man sellibhe a ríist cool bra ó Éilín Wall ach tháinig an ghalamh róláidir ar deire hir agus siad an ghalamh a bhí buachach agus iad dul an isc dín cléthe leithcheannis. Agus a bhara i do thuairm hénig cad é ben gné is múach ar tunachar an cléthe an léon jobh. Well airim le gála bhí siad cíntin sin faoi heilmh na líthirde rinne siad aníart cínú go ranna passaní crinne sin an níorthála sin go Portláirge chomininic céine agus chomála sin bhí na ceachtainna fólama ag gáile na hirirhí na chiirí agus antaspáanta tuca ag Portláirge ribh seo sa créamh agus inneo fiúheochar leis na chonílacha a chomála sin caithfar Craig George go Éilín Wall agus an dáchúil ionintach sin na fuairsí. Well, a ríist mar a dúmar, bígí ling an tachtan se chuing gur cléhí leithcheannis idir bheannach pelnaán tha sligach a tart aiger hibredáin agus sin íag san tugaigh an bhí aiger Roscomán agus speisiid son ar fad le fálansá ar GA beo de sehann se chuing ag a cearúchan na trí. Well, gur míle magad as a bheith ling an jobh, héin agus ó bhara slán go fóil.